Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, Ibu, sebelum ipammulai acara taksiata, willau silokkonninnawa madecetta kepada membaca surah Al-Fatihah. Taniakangi appalanna baca Fatihata, tappa-tappangi lokko ri alena almarhum Pupasang. Insyaallah, mamuareri lamanna ko yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatan min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihi niyah wa likulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kami takzimi alena Bapak Kepala Desa, sehat-sehat selalu pada. Yang kami hormati, yang kami takzimi Bapak Imam Masjid Nur Muhlisin. Oh, Nur Salihin. Nur Salihin. Kami hormati, yang kami muliakan Bapak Imam Masjid Al Ibrahim. Cucunya Al Ibrahim. Iya, sehat-sehat selalu. Iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim yang hadir. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iwenniwe mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewasa disadanna Ibu ya, matinro ji, matinro ji. Ibu. Hei, matinro ki gaje. Pakkolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, komi matto. Iya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka dari Allah Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, melo maneng muya ciori aga iya pura naolai alena tomatoatta Pupasang. Cuma de' mi narusse makkada apanna, kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, iya amateangnge bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Iya. Makanya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettummu sehat tuanna, pakkiguna memang ni sehat. Iya. Igtanim khamsan qabla khamsin, pakkiguna lima sewa-sewa naseng Nabitta, sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satunya yang dimaksud oleh Baginda Rasulullah, wa sihhataka qabla saqamika. Pakkiguna memang ni sehatmu sebelum malasa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ri wettutta sehat, iya ko engka keluargata sikampota mattasia, gas memang ni. Iya. Engka siddi wettu matu paimu silang jamaah dimuliakan Allah, mabbali bola ni tu mattasiae. De'na tolle lao nasaba magi. Malasa ni paimu. Ri wettutta sehat, lao memang ni berjamaah. Iya. Lao memang ni ko masigi, engka siddi wettu matu paimu silang jamaah dimuliakan Allah. Yang kalinga mani pabang Allahu, Allahu Akbar. To melo nalo massempajang tapi de'na tolle nasaba magi to malasa paimu. Iya. Iyaro kalloloe de'pa nabotting-botting memang ni ri wettutta sehat, saudara. Iya. Anca, botting mana masiga. Ri wettummu sehat. Iya, engka siddi wettu matu paimu silang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. To malasa, de'na yulle. Iya. Otota tapake lo berjamaah, tapake lo tasia, tapake lo safari. Iya, aja tuli pura sita bisa tasampo, sita bisa tasampo, si melo ki magai. Iya, motorota tapake aja na tuli sepeda pokka-pokka mi tapake lo masigi, tapake lo berjamaah. Iya, engka siddi wettu matu paimu silang jamaah yang dimuliakan Allah. Arunna lagi motoro de'na tolle mengkalinga. Iya. Itu ngarepai. Bahkan engka tomatoa biasa nampa, una tu tolong, una. Maja mangkalinga, engka siddi waktu matu pai. Arunna lagi motoroe, de nayulle mangkalinga. Makanya, ri wattutta sehat, pakkeguna memang ni pai sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Saudara-saudara malebbiku nania tomatoa malebbiku kai hadir. Tette siaga ki gangkanna mattasia. Ya, tette 12. Tapi apa guna, Ustaz? Ya. Tette asera to pajana, ya. Jam 9, insyaallah. Iya. 25 menit. Ya, cinampa, ya? Iya, iya. Setengah 10, deh. Iya, oke, titik ni. Iya, ko setengah 10 nampa aja kan kamu Pak Guru, karena tambai-tambai, di sisi nama lemai, melo karewa, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wattutta sehat, nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sidekka memang ni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Engka siddi wettu matu Pak Ibu, de natulle massidekka. Iya. Ketika berbicara perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka jero koto melo lo masigi itu dipilih, di kami nak bicu di. Oba. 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 Matinro gini. Magi ro ko mabbicara ki passidekka, ya koto melo lo masigi, mapero tu dipilih, di kami nak bicu. De kana ko, Bapak? Atau de to gaga ko katte, Pak? De gaga lagi di dosa, ko celegang ibu. Oh, mega mo. Iya. Engka seddi biccu ipilei sekaminang maja, tappa ane makkaluju. Iya, iya ko dimatto, iya, iya, biar po, po. Engka dimatto na. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Sebelum engkau meninggal dunia, jamaah nurus solihin. Iya. Sebelum engkau meninggal dunia, assidekka memang aku dari rezeki yang aku berikan kepadamu, kata Allah. Angimpa memang no. Iya. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekka lagi massessekkale, apalagi tau sekke. Iya. Tau massidekka lagi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, massessekkale apalagi tau sekke. Iya, makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau akan memanggilku, mobbika matu. Iya. Semua orang yang meninggal dunia, jangankan menunggu datangnya hari kiamatnya Allah, okko mopi caliro'na kiburue, gora-gorani to mate. Wa yaqulu Rabbi, wa yaqulu Rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Hidupkan saya, ya Rabb, patuoka cinampa Allah masih pami. Malaikat, kudangi Puang Allah Ta'ala, patuoka jolo cinampa masih. We, sikue takulo masigi na kateong de muna kasi nangka kulise-liseki. Jaringanna ta 50 sebbu. Ya. Hidupkan saya, ya Rabb. Nappa kami Allah bali galukku. Wassidekka maneng apa masigi nurul salih. Makkedai malaikat e. De, mate nako. Malaikat, ulangi Puang Allah Ta'ala. Patuoka nappa kami lisu bali ulawekku, makkedai malaikat, aja namu lisu bali ulawekmu. Purani nabalu lakkaimu. Nale modala. Tania, tania, salah gitu ko modala bene, tania. Iya. Modala usaha, besti. Iyanaro wassele'na usahana nabbiniang. Supaya makanja-kanja pappineddinta mangkalinga ceramah wenni. Majai ko makkada modala bene, majai. Tersinggungi. Imi ko modala usaha, makanja. Wassele'na usahae, nabbiniangi. Pada-pada moi, de to napada-pada, de napada, de. Pada, pada, de. Halus iko ya. Nappa nang mayala masasaka. Nappa ni gorai Puang Allah Ta'ala, ya Allah. Kenapa? Maga iyaro to mate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nailai lisu ko Puang Allah Ta'ala. Fasaddaq, massidekka. Sebab pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur adalah appalanna sidekka. Okona kero masasakale penyesalan pertama orang yang sudah meninggal dunia di alam kubur ya. Ya Allah, wei, sikuetta ku monro ko katteo. Masya Allah, tuli dui bonya bijakku Allah kasigi. Ya Allah, ega paja pale appalanna di bonya ko me palisu ko palisu ka. Melo maneng massidekkangi haro dikuro. Makkedai Puang Allah Ta'ala. Sudah tidak ada waktumu untuk bersedekah. Iya. Makanya tabe Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tapaenre-enre iro biasa bawa kidi dua sebbu, tapaenre-enre ta 5.000. Iya. Tapi melo ka makkutana, Pak, kira-kira ko engka duitta 70.000. Dua lampa. 50 sibawa 20.000. Kira-kira ko lalo celengangngi ko elo tadi kigai tapattama. Coba. Aga 50. 20 ya, Ustaz. Iya ko 80-na duitta mancaji, 80-na duitta tellu lampa, 50.000, 20.000, sibawa 10.000. Jadi apa jaku makkutana? Itu ji, Pak. Perkara sedekah, Pak, tappa iteppu matoji, kami nama dia wae. 10.000, Ustaz. Itu ji. Mancaji wae, 85 duitta patang lampa, 50, 10, 50, 20, 10, 5.000. 5.000, Ustaz. Mancaji duitta 87.000 lima lampa, Bunda. 87, 50, 20, 10, 5.000, 2.000. Opa, opa, kira-kira dikira teman-teman. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 50 pertama, mapetta pakitai lisu. Tuli tette lenre, apa sih dah kali? Ai. 20.000 makkeda pappere, ayo, na tuju si pelo Surya biccu. 10.000 makkeda, ayo, engka mo pelo. Engka to, engka to pelo, 8.000-na de. Engka to pelo mabbote coki tu. 6.000-na kejero apa kan? Nyita, nyita, melo dapat kamaraja. Iya. Iya, nang saya tahu. Tiki, tiki, tiki. Iya, na dui sebbu e matu pai pasasakale. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Iya. Tapi engka to jamaah makalelle, tapi tania ko gatti. Nangkalinga ceramahna Ustaz makkeda, iya je to massedekah, tania makkeda dui bawang. Iya, senyum itu adalah sedekah. Loi masigi. Lalu celengangnge ko elona, tania na duina pertama cawa. Iya, sawalia nangkalinga. La sekke. Memang senyum itu adalah sedekah ditujukan kepada mereka yang belum punya, tapi ini namanya kemana je tu duit? La sekke. Inilah yang membuat kita akan menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja tapandang enteng itu sedekah. Ternyata engka siddi amalan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, satu amalan ini yang insya Allah mampu menunda kematian. Ya. Mari. Oh, iya, iya na tuan rumah engka perasaanna. Iya, pangka to tuan rumah naitani kasi mamminya tapana, tudang. Nah, iya ni mansane tuan rumah makanja. Iya. Apalagi ko nala to ki tisu, ah. Tapi aja na, aja na, aja na. Itu surbangnge tadi itu belo-belo, Pak. Iya, itu surbangnge tadi itu belo-belo. Iya, ko engka tuan rumah degaga perasaanna, iya ni pancaji tisu. Iya. Angka, angka, angka. Iya. Tabe, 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 tabe. Iya, jadi aja na temmala tisu. Tattaki kutuli kucurita itu, ko itu alang tisu. Ya, iya na cukup ni kipas e. Kanja ni. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, pakkuling, Pak. Iya, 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 pokoknya. Pak, belum kan sebenarnya itu video. Pada itu aku apa suruh mani. Ini apa, Pak? Ada satu amalan yang insya Allah satu amalan ini mampu menunda kematian. Wah, apa nangka, Ustaz? Tidakkah kematian itu, Ustaz, sudah ditentukan oleh Allah? Nabaca nawalna pangajitai. Wa likulli ummatin ajalun. Setiap manusia itu engka na batasna pura ilengi ko Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini batasna pura pattentuang ko Puang Allah Ta'ala, de' nawedding ipamaju makkutoparo, de' nawedding ipamundur. Maga si nangka makkotu mupautu. Ka makkoro, Pak. Pasti makkutanaki. Iya ngati, mapa sih nangka makkotu, nangka itu ayatnya jelas ladai. Tapi di ayat yang lain, Pak, tanya. Ya, magero. Alengi beppa jero aja natarik. Maringa daun culi katu iya, Pak, matasi, Pak. Jadi ko engka nana terri dua mitu. Iya, cakkaru diga to melo ga manre beppa ya ciangi ko indona. Iya. Terri. Alengi, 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 alengi. Ayo, mana? Pajan itu. Jadi, tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kega ni gangkanna menurut cara merah. Ya. Kega gangkanna cara merah. Om, itu kan kata perhatikan. Oh, iya, iya, iya. Oh, makkeda ibu di biasa bue. Mittani labat na itu di biasa bue. Iya. De'ga je pale sasiaro umurue, iyaro jalangnge pura napattantui Puang Allah Ta'ala, maka saja nangka makkotu tapautu. Tapi di ayat yang lain, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, kecuali atas izinku. Namu nadapi ni dapina ya kutania paeloku nasa Puang Allah Ta'ala, tidak akan meninggal dunia. Okkuni natafsirkan to panritata bahwa ada satu amalan yang akan menunda kematian, yakni amalan itu sedekah. Ai tapandang enteng, Pak. Pama-panang kalau pole kenrosi, tangkalinga, Pak. Dalilnya, satu ketika Nabi Ibrahim, ya, kenal Nabi Ibrahim? Apa? Susah ki. Iya. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang ya kawulana takuangka manatau makatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tahu dah. Ternyata kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim. Makkeda Ibrahim, "Kareba tu kallolo makareba madeceng mo ya Ibrahim." Baja insyaallah tette asera melo ka botting ya Nabi Ibrahim. Ubu minasa ki hadir ki baja kasi tette asera. Oh, tette asera na iya baja insyaallah. Disunaka. Iya. 10 menit kemudian rewane kallolo wewe, engka sita makatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Ina itu." Nasanga iya aku. Tapi tapahammu ya bahasa Patinjero. Oh iya. Inai, niga tu nasang iya je. Niga iya nasang iya je. Lo nabuka pintunna yang hadir adalah malaikat maut. Masya Allah. Tapi Pak, semua nabi dan rasul Allah, massahabat itu sibawa malaikat maut. Semua nabi dan rasul Allah, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wedding mabbicara sibawa malaikat maut. Makkedai malaikat maut, Ibrahim. Jitu ko Ibrahim na to massahabat dua mitu iyobikeng Iba atau Ibora. Iba, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu. Ah, ko tu to patobung. Jalan ceritana mi jero. Magai, melo kasi botting baja. Tette asera, apa naseng malakal maut? Iba, iya nalleppakka okko bolamu silessureng. Meloka pudangngi makkeda iyaro umuru'na kalloloe, de'na nadapi baja tette asera. De'na. Nasaba magi, jam 8 sebentar malam, musti ucau nyawana. Makkeda malakal maut, jadi mutakka boleh, nasa, aga ji ya, najama-jamakku jero. Iya. Semua hamba Allah yang akan meninggal yang sudah dekat ajalnya, engka manenni okko pada limakku. Tercatat di mana, jam berapa, detik keberapa, semuanya sudah lengkap, kata malaikat maut. Iyaro kalloloe tette arua pas, musti wala nyawa. Ibrahim, melo kareo engka tugasku, labani malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, monri loka kasi patoboro, pudangngi ro kasi nanai makkeda botting ko masigana. Supaya mupirasai moi botting paroe siaga jam mua. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajeng mani tette arua wenni, de' gaga beritana. Natajeng tette 12, de'pi gaga beritana. Natajeng ele, de'pi gaga beritana. Tette arua, engka sita makatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, malakal maut siro. Rasa di kosong masamana. Lalu nabuka pintu, na betul yang hadir malakal maut. Iya, iko malakal maut. Muballisi wenni. Makkeda aku tu melo ko cabu nyawana, kalau melo wenni, tette 8. Na tette 8 ni je, ni pajerna mate. Apa kata malakal maut? Iwa, iya naleppasi ko bolamu sessureng. Melo ka pudangi, maka dari wattunna melo ka cabu nyawana, kalau melo wenni tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Hei, malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, kata Allah. Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang. Masya Allah. Ditunda 70 tahun, Pak. Makanya Nabi Ibrahim aga memang pura napigau. Ternyata ri wattunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Nurus Solihin massidekka, jalan ceritana. Ya. Jadi aga tapandang entengi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa dijaji, Pak Ibu, pura manenni menre asatta okko limanna malakal maut. Iya, pada tahu ko. Wa dijaji purani menre asatta okko limanna malakal maut. Iya. Tapi massidekka kita urusi masyarakat, itu adalah termasuk sedekah. Makanya Puang Allah Ta'ala, malakal maut, aja jolo muala itu nyawa. Desana katteng itu. Aja muala nyawana, saya tunda. Makanya malakal maut, berapa ya Allah? Saya tunda 50 tahun yang akan datang. Masya Allah. Ih. Melo sina cabu Rasulullah bola. Aja jamaahna, jamaahna Masjid Nurus Solihin. Aja cabu nyawana. Yang casanna itu. Maka dia malaikat, saya tunda berapa tahun ya Allah? Maka dia Puang Allah Ta'ala tunda ni dua ngesso. Na 2000 tomi je itu dapat tahu. Itu dia baik. Tapi to syukur ya, Puang, kedua sebbu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, daripada de gaga. Lo siki massempajang asara. Jaraknya itu 3 jam, berarti weh, tatamba-tambai, Pak. Tapi jadi ko loki massempajang loro tu, paganni 3000, supaya nadapi si asara pertama siki. Tapi tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu sidang jamaah. Dia dalam musa Ibu Allah Ta'ala, bahwa intinya kita yakini bahwa insya Allah sedekah itu mampu menunda kematian. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Bapak Ibu, iya. Alena almarhum popasangi, iya, tau salama. Iya. Sukkuruki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasaba magi, iya ko to mate nengka mopa wija munri malaki sara, to sukkuru itu. Iya. Alhamdulillah, igatta pole, Pak Ibu. Iya. Iya ko to mate na nengka to millau doangengngi 40 tau, insya Allah, maka almarhum, almarhumah di alam kuburnya akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya tapakanja-kanjaki memang. Ampeta ri wattutta tuo, iya ko meloki nalaoi tau ri wattutta mate, iya ko engka to mate talaoi, insya Allah. Iya ko engka to mattasia bali bolata, loki mattasia, insya Allah. Iya ko mate ki tu niat tasiangi, insya Allah engka maneng mo itu tau. Iya. Okkono ri makkita to mappabotting, Pak Ibu. Iya. Biasa nacurita ro tau, mapa ini atau tena de tu je nakala turun wettunna anu. Oh. Iya. Okko lagi lino nappitangngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi, kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Pasal memang nih. Iya. Hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak, Ibu, pada malam ini, itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Ya, bokong. Nasaba magi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, niatna melo illo sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Niatna melo illo bermajelis. Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Langkah kaki kita ke tempat ini, Pak, Ibu, insya Allah akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Yang kedua, kata Rasulullah, tudang-tudatta appalanna iwenniwe, Pak, tidak sia-sia di hadapan Allah. Iya. De'to tudang-tudang bawang. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama, niatna melo illo bersilaturahmi, maka appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada ku massempajang sunna sisebbu rakaatna. Itu aja, Pak. Purana ki massempajang sunna sisebbu rakaatna? Coba. Arua lagi rakaat. Apalagi ko lamba toni mange. Masa assempajang ko Pu Imam melo kareba iya. Ih, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe mapparingerrang apa ya? Maka itu Nabitta, "Man shama Ramadana," barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, "tsumma atba'ahu sitta min Syawal," lalu kemudian natambai enneng essona ko ri uleng Syawal. Iya, pura maneng nakke. Oh, nappa, tapamula intinya di bulan Syawal ini enneng mi essona, makkeda Nabitta. Iya. Khusus untuk perempuan, tabe Bunda, iya rangkai kallana, tabe, tapi kau memang dia, ko meloki runtu apala tellu, tapi kau ibadah. Puasa kadang natanyakan, maccio ni tu sawalengnge, maccio tu ni tu puasa Kammisi. Akro. Ya, makkeda gurutta, iya ko muselleni puasamu, puasa qadamu, maccio ni sawalemmu. Namu de muniakangngi. Iya. Maccio ni puasa Kammisimu. Iya. Tapi makkeda gurutta yang lainnya, iya ko taulle moi ganti puasa sibawa mappuasa sawala, makanja matu liwa pihak kanjana. Tapi puasa qada, insya Allah sudah mengikut puasa Syawal. Kalau dilaksanakan di Senin dan Kamis, maccio toni puasa Senin Kamis. Iya, oke sih. Makanya tabe makkunrai tabe, Bunda. Iya ko engka kalata, bagusnya diganti di bulan Syawal aja na namelo kasi tau maramalan. Wah, kamu beneran aku iya. Taselli memang nyokko. Iya. Taulle ka jamin makkeda tadapi mopi uleng Ramalang pole. Iya. Iya, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan. Ya apa bapak-bapak ini tu kapa gaga kallana mana. Nasaba de gaga alasatta tu idi de tu puasa. Ibu, kenapa de tu puasa? Biasa, Ustaz. Menre bandera. Idi, Pak, melo aga melo tapau. Mapa de tu puasa idi, Pak? Aga melo tapau. Melo ki makkeda tottong itu bandera. Masya Allah. De gaga alasanna ni urane kecuali malasaki. Iya. Ya. Jadi, berpuasa di bulan Ramadan ditambah itu 40 sitta min Syawal kana kasiyami dahri. Maka dia Nabitta, maka dia seperti berpuasa 1 tahun lamanya, kata Baginda Rasulullah. Ustaz, ai, maga si melo itambai enneng essona, iyaro lagi 30 essona biasa lawai natinro mi palettu, Ustaz. De, de kena kopa. Pak, biasa nonton kata matinro, pasal pura manre subuh nagase matinroi. Engka pi Andi Iwang pidato nappa moto, nasoa. Bupati na. Kan iya je tutu, iya patu na to buka ko penra ko Pak Bupati na mate. Iya kan ko, Pak? Iya ko de pi Pak Bupati sai metta mopa itu. Iya ko ketua DPR mopa. Ai. Au. Apalagi ko kepala desa, ai de, oh, metta mopa. Iya ko bupati na mate, ha, pas dia ni. Apa na campur ni? Mugaspol ni. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko taulle tabe. Insya Allah, yang mana Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Makanya Nabitta, "Yatba'ul mayyita salasa." Iya ko to mate Bapak Ibu engka tellu tau mantara itu. Yang akan mengantarkan kita yang pertama adalah wa ahluhu, keluarga kita. Iya. Opa. Oh. Opa. Matinro ki aja ya. Ya, aja 10 menit apa dia cuma mati. Tette asirani. Ya, ko mana ki sading sai pajana. Iya. Opa. Ya. Sama-sama ki ji. Napalena dia nangka mate-mate. Lattu kita tahu, 12. Cie. Napalanya. Tahu, Pak. Yatba'ul mayyita salasa, yang akan mengantarkan kita, Pak, ya ko mate naki, Pak, ya ko mate naki, Pak. Oh, Pak. Yang akan mengantar kita yang pertama adalah ahluhu, keluarga ta, anak ta yang kita sayang itu akan menemani kita nanti kalau tua. Baine ta, Pak, itu tersayang-sayang itu. Itu yang akan menemani kita, tapi ya yakinlah, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iyo, kono naki, ko caliro naki buru. Tidak ada seorang pun istri, namu pekkogi batena mappojo ko lakkainna, yang akan menemani suaminya di alam kuburnya. Betul, Ibu? Takalinga, Pak? Oh, Ibu. Ilega siwangi bapak yang kopi guru. Jangankan di alam kubur, Pak. Purani itimmu tauwe, purani nabaca talakingnge Pu Imangnge. Lisu manenni tauwe, suroki monro idi, Bu. Onro muko jolo ko tiolo iya se nakasi kuburu na lakkaimu cinampamu. Meloki ga, Bu? Bu. Bu. Meloki ga je? Tangkalinga, Pak. Jangankan alena, Pak. Cere-cerena lagi nalupai, Pak. Cere-cere, cere-cere. Cere-cerena lagi nalupai okko yase'na kiburu, tappa nopi anure. Nure, maiko. Cere-cere, ya lupai. Anu boleh makkai ya tu. Waktu kulo umrah itu nakualli loko mana na. Cere-cerena nalupai yase'na kiburu tawai. Nasuro nure na lo male, Pak. Cere-cerena, Pak. Engka mana setau malai. Itu, Pak. Oh, Pak. Tidak ada yang akan menemani kita. Makkotoro idi, Bunda. Namu pekogi batena tapuji lakkaita, Bunda. Tapi apa je tu ibu-ibu kasi ko mate tu lakkainna, oh, mana mau tu pingsan-pingsan mo. Iya, Bunda. Iya, lo ni patu kasi. Oh, Pak. Pingsan si. Melo idio ya. Oh, Pak. Pingsan si. Ipawalungi pingsan si. Mai, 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 mai. Iwasi loki ure. Oh, Pak. Oh, pingsan si. Nakkeda anakna, "We, Ma, aja na to maccello ki ure pingsan, makin nasa de'na, na de'na, de'na." Melo kami terakhir kalinya ngomong. Melo tu siapa tu ripa, ripa surui. Itu masih makkunrai, Pak. Itu makkunrai, Pak. Iya. Malah ada tuh nama puji. Engka ko tau pingsan, ko katte, ko mate ni. Iya, isalio memang standar sampai. Tang, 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 tang. Mari, ayo, meter matur belasa. Wah, udah, udah. Pada je kumari, kami mati, main ini, pe. Masya Allah. Tapi yakinlah, Bunda, tapi Bunda Gusti. Iya tu idi uranewe, de' mitu ni appitang pada idi makkunrai. Liwa. Pada tu kira-kira sih. Hah? Baik, de' na matappa. Tapi tangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iya, ko mate naki Bunda Besti, iya, ko no naki cari naki burue. Na upekogi batena mapuji bapak tidak akan mampu menemani kita dalam kubur. Betul, Pak? Sama ngalada tu betul. Makanya yang akan mengantarkan kita yang pertama adalah keluarga kita, yang kedua adalah harta kita wa maluhu. Orang paratta, motorota, otota, iya mana melo mantar ki, Pak, Ibu. Tapi makkeda Nabitta, "Wa yabqa ma'ahu anhu wahidah," yang akan tinggal bersama dengan kita, siddimi, itu adalah wa amaluhu, amal-amal kita. Sempajatta ri wettutta tuo, itulah yang akan menemani kita. Iya, makanya tabe silessureng, tabe puang, dekku, anrikku, mappasa-pasa na aja kita cari lagi massempajang. Iya, iya, ko wedding pakkadangi namu de' tapigau maneng ero gagai, asal sempajang tapigau. Iya. Pokokna agi-agi tapigau, asal engkani parobina monoton, "Hayya 'alas shalah." Masalah ini. Iya. Weh, batasi, aja na mugas-gas, mau turun, mau pisau ni juga, mau masuk banyak. Iya. Pakalu, mau pisau ni juga, mau palare, mau pisau ni. Lo lihat dia masuk banyak. Iya. Ustaz, masuk banyak mau kije. Tapi iya, nasaba engka to tau nasaba ni massempajang mokki jero. Engka ancamanna Puang Allah Ta'ala pa ilalang Quran. Fawailul lil musallin. Cilaka pagaha passempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Oba. Oba. Magaki. Makanya Puang Allah Ta'ala passempajang. Celaka kata Allah. Fawailul lil musallin, celakalah mereka orang yang sholat. Passempajang, macilaka manaseng Puang Allah Ta'ala. Wah, nangkalingai tau de' nangka massempajang ya, ya, nasa. Masessa nakutu. Massempajang kuta lagi masessa. Tapi liwa pi sessamu iko sodding nasaba de' massempajang. De'tu gaga sangi sodding, de'tu gaga. Ye. Wah, tai, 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 tai. Kebetulan itu, kebetulan. Kebetulan, misalnya, kebetulan. Isele, isele, sana, isele, iselewi, iselewi. Iya, isele aja nang sodding. Wahiding, Wahiding. Liwa pi sessamu iko Wahiding. Nasaba de' massempajang, labuntu. Iya, tabe, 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 Pak Sudi. Iya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang celaka kata Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud dengan lalai? Nangkalingani pabbangnge, Allahu Akbar, Allah. Ai, de'pa. Iji tu, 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 tellu. Inilah yang dimaksud lalai oleh Allah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Bali bolaku gaje iya. Aji Sapula gaje. Makkada mokka, niga jero na ABG sa de' tu lagi. Oh, Aji Sapula aja pale. Iya, bestikku, iya, bestik. Iya. Tu ko umrah biasa nalenga gore-gore. Lattu nakki okko Makkah nasa, meloki ga manre gore-gore sapi, Ustaz. Weh, iya. De', terima kasih gore-gore sapita. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Bunda. Oh, Bunda. Tabe, makkunrai itu mega cerbiangi sampajanna, Bunda, mapparingerrang ai. Iya, apalagi ko esso botting, Ibu. Di? Ibu. Ibu. Narapi waktu nasampajanna, nasaba, ih, melo kilo majenne, masolangi skincare. Masolangi bulu mata tattongkang. Ai, bubar sisa pi bottingnge, bubar bottingnge tette 2 meni, lette ko bolana 2.30, nappai massampajang loro. Inilah yang dimaksud lalai oleh Allah. Moni wi radio tette 3, saya asara si, tani asara masiga. Setengahna mani 3 massempajang tu. Ini yang dimaksud lalai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahu, Bunda. Jadi sampai ko gini carana. Sebelum modeki, Bunda, malam memang naki wae jenne. Ne? Ustaz, siapa meloki mettu? Tahangi. Iya. Iya. Malah memang naki wae jenne, Bunda, lalu kemudian tabe, iya ko modeki, Bunda, tabe papasangi, papasangi. Iya ko modeki, Bunda, yolonna ki cammingi, taniakangi makkedai, Puang, muniakangi mamode untuk lakkekku bawang. Setiap sioloangi cammingi, Bunda, jangan pernah ada niat-niat lain. Musti taniakangi makkedai, Puang, uniakangi mamode nasaba untuk lakkekku bawang. De'na to madosa cukuluki jokka, Bunda. De' apa idi. Iya ko untuk lakkai. Ibu, Ibu, Ibu. Meloki ponrong ri bapak e okko bolata. Mabbareka to mate, janda mana gajai apa kah? Oh, iya. Oh, Ibu. Meloki ga ponrong ri lakkaitta okko bolae. Hindari itu bau-bau nasu bale, bau doa bonyo, bau minyak gosok, hindari itu. Nah, de' itu kagak semangat ku bau minyak gosok ki, Besti. Tapake ko parfum ngi de'. Dengan aku apa deh? Dengan aku apa deh? Dengan aku apa? Tapawangi-wangiki gare. Tapacantik-cantiki gare. Mabbadakelliki gare. Ceh, mammodeki he. Tapi idi, Pak, ya ko meloki mita cantik baineta, meloki pawangi, modalakiwi. Ye, tuli melo naita cantik bainena, nappa dua sekke. De'to kapang tau sekke ko katteong de. Alhamdulillah. Iya, ko engka urane sekke ko katteong bunda, tapi melo tulung aja taparakai. Degaga tu guna-gunana urane sekke bunda. Jaji usah siage, baru ko tu jembatanna la sapi. Nah, iya ko nadapi tengah sokan. De' tu guna-gunana urane sekke, Pak, degaga. Bahkan pernah kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat, kedua penghuni kubur ini disiksa oleh Allah, perempuan dan laki-laki. Iya. Makkedai sahabat, "Mapa nisessa lapong urane ya Rasulullah?" Salah satu kata baginda Rasulullah, iya nisessa lapong urane wi, nasaba iya na urane wi masekke lokko ri indo anakna, nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi tak apa. Oh. Pangka memang toji tu urane iya pa nalengi di benena ko makkebbu proposal. Oh, Pak, mana siko? Ya kalau pasae. Anu lali. Or, siaga? Silitere, siaga silitere? 12. Apa pi? Lokka melli tempe, siaga tempe? 500. Siaga ni? 17. Apa sih? Lokka melli bale, siaga bale? 20. Apa sih? Siaga mana makkeda? 120. Ala ko 100? Ah, iya ne yaseng urane sekke. Iya. Tuli melo manyameng anrena, naliwa kikki. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, tuli susi luar yang matiang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Aja kinangka tacarebeang sempajatta, Bunda. Aja kinangka tacarebeang sempajatta, Pak. Iya. Aja kinangka tacarebeang, Ustaz, iya itu masalah. Meloki massempajang, tapi de' ko je kesini apa lah baca-bacana sempajang. Yang ko tu biasa. De' nagaga masalah ya ko pura tangkalingi ceramah, Pak Ibu. Iya, degaga alasatta makkeda de' tappale baca-bacana samagi, lima mi wajib okko tu lalenna sempajangnge. Okko lima sikki. Iya. Yang pertama adalah Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima bersallu atau lokiri sunnah mi. Jamaah. Allahu Akbar. Tapala mana mau kapang? Yang kurang tapala mati bawang ni. Iya. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Tapala mana mau kapang Al-Fatihah? Alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De' sigaga panguppu tapala kul-kul aja na sunnah mi. Iya. Langsung naki roko, baca-bacana sunnah mi. Bangkit dari roko, baca-bacana sunnah mi. Namu de' tabacai. Sujud ni baca-bacana sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana sunnah mi. Itu siapa? Tapi aja tosi massempajang ki baja, iya miro napo. Sunnah mi, sunnah mi. Mattuanganna namu de' tabacai. Salah paham masih ki. Oh, iya miro pale baca-bacana, karena sunnah mi, sunnah mi. Tania. Namu de' tabaca, masukna ro. Oh. Baik. Yang ketiga bersyahadat, kenroni baca, Ustaz. Ya, ko to mattahiyat. De' tapale tahiyatul mubarakatuh salat. De' mari gaga sunnah mi. Aja tabaca. Boleh tapalai. Langsung naki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tapala mana mau? Pangka to tau de' nulle paselengengi kigai salawat, kigai syahadat. Iya. Engka pura kupakawingi apa? Okko jalan Diponegoro. Iya, kebetulan ya imam masigi matoka, Pak. Iya, jadi pengalaman luar biasa. Tapi sebelum kupakawingi, engka memang nenek-nenek lo mulai. Assalamualaikum. Ini tu. Iya na, Pu Imang. Tomatoa. Oh iya, tomatoa muji. Magi muji. Tapakawingi appoku tu matu na. Magai. Aja na tasuro mabbaca Quran na. Ah, to malasai. To masalai to. Pokokna na eta wasuruwani na pacio na puimanga idi na, na mani na, nalalangi mani kasi alena. Oh, iya, iya. Iyaro iya de nengka kusangka-sangka makkada de nussengi ro syahada sibawa salawai. Jadi lettu'na okkoro nadapi ni wettunna kerka eta mage sadia ni gana sang. Insyaallah. Oh. Tapi syahadaki bede. Allahumma asyhadaki. Sang Allahumma shalli asyhadaki. De nulle pasilingi syahada. Maka kaya baca bareng pale. Asyhadu an la ilaha illallah. Naseng, asyhadu al, asyhadu, asyhadu, naseng asyhadu, makanya tu asyhadu tu. Jadi asyhadu rupa materru no, pakawiri asyhadu. 2 bulan kemudian, siruntu ka amurena. Ustaz, Bu Imam, maga-maga mui kasi ero, ya. Sau, Ustaz, mittani massara, Ustaz. Maka atikku ilo tak rato je na asyhadu je na pok. Engka ni siulang Ustaz, oi, mallawangan ni. Oh. Sumpah. Jadi, tania balle itu, Pak. Nappa kumis napa? Ai, iya ko kumis mani, Pak, bitau tau. Akhirang. Ais. Iya apa tu kumis makkoe makanjang o. Paling iya apa tu namalasa ko minung itu, ah. Apa dekke mare na peta. Oh, iya makkoe apa ya? Ai. Dek mi mata putau ya, Pak. Iya. Ah, iya. Yang keempat, masalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Melo siki taroi ni Sayyidina, makanja de taroi de na mereka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Melo siki sami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala Nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Iya. Bahkan salawat kami nama poncoe, iteppu sanganna tu Nabitta. Iya. Iteppu asenna Nabitta Muhammad. Salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum. Yang kelima memberi salam ke kanan, ke kiri sunnah. Kita coba. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Waladhdallin. Allah. De aja na tabacai. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad. Assalamualaikum. Salah saya. Lo kiri sunnah ki, Pak. Jadi ko makkedaki mareppa ko galungi aga reppa kina cina palada di situ tajama. Sibillah ya. Ita be. Artinya ya ko mareppa ki aga reppa kina cina palada mi tajama. Ko de tapale baca-bacana, de gaga alasatta. Pasti tapala maneng ini. Ustaz, ai. Wettukku anana iya, napolo memang je potolokku na. De memang je kuseng mabbaca, kunru memang to takku na. Jadi, aga ni wa? Naseddi siso gaga na iya ko apala. Al-Fatihah na saya de to na, oke. De ka masalah. Allahu Akbar de to tassengi, Al-Fatihah de to tapalai, syahadat de to tappui, salawat de to. De aja to mate, de engka mo palalan. Makanya to pandita talawang naki mabbarajama ko masigi. Itu kanja'na, namu de gaga baca-bacana sempajangnge tapala, tosse. Lo mana ki mabbarajama, cuma aja tosi ki modrinna imangnge. Ih, salah gamai imangnge na Al-Fatihah lagi de mappu itu. Ah, tai-tai tamiring imangnge, tai-tai tamiring. Pokokna ko kampani mangiolo kampa toi monri. Allahu, Allahu Akbar. Pokokna asala kampani pui mang. Kampa to na ko monri. Iya. Iya tu kanja'na marajamae. Itarima sempajanna pui mang, itarima maneng sempajanna makmungnge monri tu, itu kanja'na. De itarima pui mang tapi angkas, sapurane tarima, itarima maneng sempajanna ti dalam masigi. De to gaga tarima pui mang, urane de to gaga, tapi angka sa makkunrai tarima, itarima maneng sempajanna to yonna wettunna massempajang Isya tau. De gaga siseng itarima. Puimang detto, uranena detto, makkunrai detto gaga tarima. Apa kata baginda Rasulullah? Tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Iya tu kanja'na berjamaah. Ya. Tapahami? Apa? Tapahami? Iya. Laki-laki yang selalu berjamaah di masjid itu adalah laki-laki soleha, suami soleh. Iya. Yang selalu berjamaah di masjid itu adalah laki-laki, suami, ya kokoi bolana soleha. Maka dia Abdul Somad, ya ko tuli kumi nasa bolana itu massempajang to. Tania laki-laki saleh itu, laki-laki soleha. Nasaba yang dianjurkan itu sholat di rumah adalah perempuan, riolo. Iya. Sekalipun sampai saat ini para ulama juga berpendapat makkada tidak terlalu dianjurkan, tapi ko melo i makanja apa. Nasaba magi, de apalagi tu massempajang, nappa ki mala wae jenne, ko tu melo masigi itu, masya Allah, makanya hati-hati ki ko melo mala ki wae jenne, aja kina terburu-buru. Iya. Engka to tau majjenne. Tai, tai, tai. Hati-hati ki. Maka Puang Allah Ta'ala tu paui. Iya. Puang Allah Ta'ala. Tapi Puang Allah Ta'ala paui. Iya. Makkada iya ko melo. Makkada Puang Allah Ta'ala dalam Al-Qur'anna, ya, iya ko melo ko massempajang tu manang, famsahu wujuhakum, bissai tappamu. Yang dimaksud dengan wajah itu yang semua batas yang ditumbuhi rambut. Tapi de apa idi ko majjenne. Ya, itu satu kesalahan ya betul kabua. Yang kedua, wa aidiyakum ilal marafiq, makkada Puang Allah Ta'ala dari tangan, dari ujung tangan sampai ke siku. Jadi malaki wae nappai soro lo monri. De namakko. Ini namanya dari siku ke tangan. Itu kesalahan aku ini. Tapi Puang Allah Ta'ala tu dalam Quran apa, Pak? Wa aidiyakum ilal marafiq, sempurnakan wudumu. Bagaimana caranya? Dari tangan ke siku, tania dari siku ke tangan. Tapi harus taparessa garaleta. Kemudian usap kepalamu. Tapi kalau usap kepala, maka Imam Syafi'i salah, nakenna ni tellu lampa sudah sah, tidak ada masalah. Ah, ini kaki. Makkedai Puang Allah Ta'ala, wa arjulakum ilal ka'bain, dari ujung kaki sampai mata kaki. De apa jadi? Makkidda-kiddangi, de kana kuah. Padahal itu dari ujung kaki naik ke mata kaki. De apa ini? Akkida pada kenyarang. Padahal ya ko to mala wae jenne. Setiap tetesan-tetesan air setelah kita berwudu, depa to massempajang, maka di setiap itu Allah gugurkan kita punya dosa-dosa kalau disempurnakan kita punya gerakan. Nih. Nah, makanya tabe Bunda, siddi tabe terakhir ini, apa, nah. Oh, Bunda. Meloki tuli naita makanja lakkaitta. De naselingkuh lakkai, engka rahasiana, ko jenne itu rahasiana. Iya ko mala naki wae melo ni tasapu tappata Bunda, okko ni taniakan. Makkada, "Eh, Puang, tapakapiling-piling atinna lakkaiku, tania naita lalenna sesase." Niakangi besti. Okko itu rahasiana itu, Bunda. Atau iya pernah makanja pakkitana lakkiku, ko iya naita. Oh. Iya, ko tasapu itu tappata, Bunda, taniakan ko. Iya, pada maja mana tappana tu ini tak kecuali ya. Oh. De na kacili-cili. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itulah istimewanya berjamaah, Bapak Ibu. Pakanjaki wae jenneta, mala memang naki jenne okko bolata. Setiap langkah kaki kanan kita pahala, setiap langkah kaki kita Allah gugurkan dosa-dosa kita. Jadi, weh, semakin mabela masigie pole ko bolae, semakin mega dosa. Makanya, ya ko melo ki lo masigi, macenne-cenne ki jolo ko lorungnge, nappa ki lettu ko masigi. Ayo kita. Semakin banyak langkah kita ke masjid, maka akan semakin banyak dosa yang digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, inadapi ini janci, makanya apa? Tambah, tambah, tambah. Akan jadi tidak, tidak. Paresse gare panadai, paresse. Panada kaje? Panada? Paresse, iya je tu ko to matasi apa mi tu depana, ko tania panada jalangkote, ko degaga jalangkote cantik manis, ko dia jatuh risoles. Ya, iya tu, magampang-gampang. Paresse tu panada itu, ya ko makada itu panada, mako tu kadona bintiku, mako kike, mabatu ni. Kan itu tidak apa-apa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kapang mala separang-arang Bapak Ibu, aja nak makkutana maka ditambahi pigato de, yang jelas melo napaja. Mudah-mudahan insyaallah hadir datang duduk kita di tempat ini mancaji paraga-raga, mancaji saba, insyaallah. Ketika qul yatawaffakum malakul maut, begitu malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, kita semua yang hadir, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah pada malam ini, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ladang alena atau tetap pasang, tanah pulu manakasi ada pun sidin dan sarasana Allah Ta'ala. Amin. Ila hasinni wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Ifatadakoni kasi sininna dosa-dosana almarhum Puppasang, ya Allah. Dosanya dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana bicara kotor permajai, Puang. Puang, talengngi sabbara, pemijau-jauh almarhum nasalai, Puang. Talengngi katabarang, Puang, malai sininna paccola tarilino, ya Allah. Puang, tau patu kasi kanjana almarhum wettunna tuo, ya Allah. Puang, maega tu kasi ibadana pakkasiwianna almarhum. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna. Tapaloppi-loppi sininna palang ibadana almarhum, ya Allah. Tapancaji paraga-raga tapaloangi kuburu'na, ya Allah. Tapancaji kuburu'na raudatun min riyadil jannah. Teman-teman surga, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ya, kena. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.